Кӗҫех вара шыв-шур тапхӑрӗ пуҫланать, ҫавна май пур ведомствӑн та тӗрлӗ кӗтменлӗхе хатӗр пулмалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енре мӗнпур Раҫҫейри пекех вӗренӳ иртет. Техника тата ҫынсем ҫителӗкли, ҫӑлавҫӑсен ӑсталӑхӗ мӗнле шайра тӗплӗнрех Оксана Верликова сюжетӗнче. Шупашкар Арена пӑр керменӗ умӗнче яваплӑ министерствӑсемпе ведомствӑсем тӗрлӗ инкеке сирме пулӑшакан техника куравне йӗркеленӗ. Вӑл шутра шыравпа ҫӑлав, пушара хирӗҫ кӗрешекен, ҫыхӑнупа халӑха пӗлтерекен службӑсен ятарлӑ машинисем тата ыттисем те. Техника паркне Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Юрий Антонов хакларӗ. Машинсене кирлӗ хатӗрсемпе мӗнле тивӗҫтернине тимлӗх уйӑрчӗ, мӗн курнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫав ученине халалланӑ ҫурхи шыв-шур тата ҫуллахи пушар тапхӑрӗнче пулса иртекен инкексемпе кӗрешме. Ҫавна май паян ҫакӑнта ҫак инкексемпе кӗрешекен вӗсен куравӗ пулчӗ. Курава хутшӑннӑ Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑрун тӗп министерстви, полици, медицина службисем, Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару патшалӑх комитечӗ, коммунал газ службисем, ыттисем те. Курава май ҫак вӑйсем хатӗр тесе хакланӑ. Куравра пушар хуралӗнче тӑракансен техники пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫӑлавҫӑсем хальхи йышши машинсемпе ӗҫлеме тӳр килнишӗн кӑмӑллӑ. Вӗсем кӑткӑс лару-тӑрура пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Пин вӑхӑтра эпӗ ӗҫекен чухне тӑхӑрвун ҫулта техникӑсем пирӗн те 3 тонна шыв турттараканнисем кӑна пулнӑ. Сахалтарах шывпа ӗнтӗ. Часто хӑвӑртрах пӗтетчӗ те шывӗ. Водоисточниксем шыраса пӗвесене каттӑмӑрччӗ, тултарса килнӗччӗ. Локализовать тунӑ ҫулӑм тепӗр хут алхасса каятчӗ ӗнтӗ. Вӑл енпеле питӗ нушарахчӗ. Ну халь акӑ ҫӗнӗ техникӑсем пачӗҫ, ултӑ тонна шыв. Ун хӑрамасӑрах тухса каппӑр эпир. Хӑвӑртрах ҫитетпӗр. Вӗрҫӗн техникӑсем пин икӗ Урал, икӗ КАМАЗ, автолестница акӑ нумай хутлӑ этажсенчен ҫынсене ҫӑлма пулать, пожалуйста, чавӑр шывпа шӑварма та пулать, сӳнтерме те пулать. Вӗренӗвӗн тепӗр пайӗ ейӳ тапхӑрӗнче сиксе тухма пултаракан пӑтӑрмахсене пӗтересси пулчӗ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Пӗрре ӑшӑтса ярать, тепре шӑнтса лартать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тапхӑрта шыв-шур ҫинче уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫӑлавҫӑсем пӑр айне анса кайнӑ ҫынна кӑларма хӑнӑхрӗҫ. Сивӗ шывра путакана вӑхӑтра ҫӑлса, ятарлӑ кимӗ ҫине хурса ҫыран хӗрринчи тухтӑрсен аллине пачӗҫ. Вӗренӗвӗн тепӗр тапхӑрӗ тӑрӑх республикӑри пӗр яла шыв илнӗ. Инкеке лекнӗ ҫынсене ятарлӑ кимӗсемпе усӑ курса илсе тухрӗҫ. Вӑхӑтлӑх пурӑнмалли вырӑнсене ҫитерчӗҫ. Ҫӑлавҫӑсемпе ытти службӑсем ку енӗпе те ӗҫсене тӗрӗс те хӑвӑрт пурнӑҫларӗҫ. Тепӗр пайӗнче ейӳ илнӗ вырӑнти шыва ятарлӑ техникӑпа тата насуспа юхтарса кӑларчӗҫ. Ҫак хӑватлӑ хатӗр ҫеккунтра 130 литр шыв уҫлама пултарать. Вӗренӳре республикӑри пур служба та хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене тӗрӗс пурнӑҫларӗҫ. Юлашки вунӑ ҫула илсессӗн ҫакӑн пек ҫурхи шыв-шур вӑхӑтӗнче, ейӳ вӑхӑтӗнче вуниккӗмӗш, 2012 тата 2013 ҫулсенче пулнӑччӗ. Тата 2018 ҫулта икӗ районта пирӗн шыв айне пулнӑ ялсем пулчӗҫ. Вӑл сакӑр ял, виҫӗ Черский ял тӑрӑхӗсенче. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек инкексем сиксе тухас пулсассӑн пирӗн ҫак инкексене пӗтерме пӗтӗм республикӑри службӑсем хатӗр пулмалла. Ҫавна шута илсен те эпир паян ҫакӑнта ҫак вӗрентӗве ирттертӗмӗр. Пӗрремӗш куна пӗтӗмлетнӗ май ятарлӑ ведомствӑсем ҫурхи шыв-шур тапхӑрне кӗтсе илме туллин хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Паян вӗренӗвӗн иккӗмӗш кунӗ. Ун вӑхӑтӗнче ҫулӑмпа ҫыхӑннӑ пысӑк пӑтӑрмаха хирӗҫ кӗрешес ыйтусене ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.